El ciervo que se negó a huir del incendio. Lo que pasó te dejará sin palabras. Tema central. Cuando un incendio devora la selva y todos corren, un joven ciervo se detiene para proteger un nido de pajaritos caído. Su elección desata una cadena inesperada de compasión entre especies que siempre se han mirado con miedo. Las primeras chispas llegaron empujadas por el viento del norte, brincando como luciérnagas furiosas entre los pastos resecos. En cuestión de minutos, la selva se llenó de un crepitar que parecía masticar ramas, flores, hogares. Los coatíes huyeron en fila desordenada. Los monos golpearon las copas para advertir a los suyos. Una jaguar hembra con los bigotes erizados levantó a sus cachorros con la boca y desapareció como un relámpago. En medio de ese río de cuerpos que escapaban, un ciervo joven, de patas finas y ojos que todavía no conocían la crueldad del verano extremo, se quedó quieto. No era torpeza, no era desafío. A sus pies, junto a una raíz que ya estaba tibia por el calor, yacía un nido de barro y fibras, volcado por la sacudida de un tronco calcinado. Dentro, 3 pichones apenas emplumados abrían el pico al cielo rojo, pidiendo algo que la tarde ya no podía darles: sombra, agua, tiempo. Una brasa cayó a centímetros y estalló en chisporroteos. El ciervo retrocedió un paso. El humo le raspó la garganta. Un rugido profundo, no de fiera, sino del propio bosque incendiándose, le hizo vibrar el pecho. Detrás de él la manada ya no estaba. Pudo correr. Pudo doblar por el cauce seco y alcanzar los humedales. Pudo desaparecer como todos, pero el ciervo bajó la cabeza, acercó el hocico a los polluelos y los olfateó con la misma delicadeza con la que un atardecer toca el lomo de un lago. Entonces hizo algo que la selva no esperaba. Se colocó por encima del nido, como si sus costillas fueran techo, como si sus sombras fueran alas. Una chispa aterrizó en su lomo y se apagó. El humo le arrancó lágrimas que no eran de miedo, sino de decisión. No huiría, no mientras ese nido respirara. Si esta historia ya te tocó el corazón, ayúdanos a contar más. Suscríbete ahora mismo y cuéntanos en los comentarios de qué ciudad nos ves. Seguimos en la acción. No era el más veloz de su manada. Desde cría, el joven ciervo había sido más curioso que temerario. Le gustaba acercarse al borde del río y ver con paciencia de anciano cómo las ranas rompían el espejo del agua. Su madre le había enseñado a leer el silencio. Cuando los tucanes callan, es que el cielo prepara algo. Cuando los insectos zumban más alto que el viento, es que la noche viene cargada. A diferencia de otros, él se detenía para observar. Sabía dónde nacían las hierbas tiernas después de la primera lluvia y cómo olía el suelo cuando una tormenta venía de lejos. Los viejos lo regañaban. La mirada te hace lento. El mundo no espera. Pero su madre sonreía. La mirada te hace sabio. La vida te encontrará listo. Esa mañana, horas antes de que el humo dibujara cuchillos en el cielo, el ciervo había seguido un vuelo bajo de golondrinas. Fue entonces cuando vio por primera vez ese nido pequeño encajado en las grietas de un guayabo viejo. Allí cantaba una pareja diminuta, incansable, que turnaba comida y caricias. El ciervo se quedó mirando un rato, como quien escucha una historia que no conoce y sin embargo entiende. No imaginó que al caer la tarde ese mismo nido sería su frontera entre correr y quedarse, entre vivir solo o salvar acompañado. La selva estaba en su estación más dura. Días sin lluvia, hojas crujientes que estallaban al mínimo pisotón y un sol con filo. El río, convertido en espejo roto, dejaba ver piedras peladas. Las termitas habían levantado fortalezas de barro alto y al atardecer los loros cruzaban en diagonales ruidosas buscando cualquier sombra que oliera a humedad. Los árboles más viejos guardaban cicatrices de otros incendios, anillos oscuros en los troncos, huecos donde antes hubo ramas. La tierra, cansada, parecía pedir una pausa que nadie le concedía. Y sin embargo, a esa hora, todavía olía a savia. Todavía cantaban los grillos. Todavía la vida insistía. Fue entonces cuando el viento cambió. Llegó caliente, con ese olor a cocina vieja, a madera triste. Las hojas dejaron de crujir para empezar a susurrar. Y en el susurro vino la chispa. El primer árbol en arder fue un quebracho que ya tenía la piel cuarteada. La llama trepó como una lagartija luminosa y al tocar la copa estalló en un estampido de plumas rojas. Ese sonido, mitad trueno, mitad lamento, corrió por la selva más rápido que los pasos. Los animales reaccionaron con el antiguo acuerdo que los salva: huir primero, entender después. Los venados se alinearon por instinto, los pecaríes formaron un torbellino de barro.
Los pumas se volvieron sombras alargadas. El humo, espeso, empezó a trazar túneles bajos entre los troncos. Fue una rama caída, encendida como un hierro, la que golpeó el guayabo del nido. El tronco vibró, el nido se desprendió y cayó. Los pichones chillaron como granos de maíz en aceite. Por un momento pareció que nadie los había oído. Pero el ciervo sí. Se acercó con pasos cortos probando el suelo. Sintió el calor subiendo desde las raíces y el humo bajando desde las copas. Cuando dobló el cuello para olfatear a las crías, uno de los polluelos dejó de chillar y solo abrió el pico. El ciervo empujó con el hocico el borde de barro, intentando acomodarlo sin romperlo. El nido se tambaleó y quedó medio firme entre dos raíces. Entonces el incendio dio un salto. Una ráfaga avivó una alfombra de hojas secas y el fuego avanzó en lengua ancha. El ciervo miró a su alrededor. No había nadie. La manada se había ido hacia el este. Al oeste una cortina de humo hacía invisible el mundo. Podía empujar el nido con el hocico, sí. Pero ¿hasta dónde? ¿Hacia qué lugar? En ese instante un chillido distinto cruzó el aire. En lo alto la madre de los polluelos daba vueltas desesperada en un cielo que ya era naranja. No podía bajar. El aire a media altura quemaba las alas. No podía irse. El corazón la tenía amarrada a ese pequeño círculo de barro donde cabía todo lo que era. El ciervo tomó una decisión que no se aprende en la pradera. Se arrodilló. Primero dobló una pata, luego la otra, hasta quedarlo bastante bajo como para cubrir el nido con su sombra, con su pecho, con su respiración. Si la llama quería llegar, tendría que pelear contra él. Si una brasa caía, la recibiría su lomo. Si el humo bajaba, él lo filtraría con el cuerpo. A lo lejos, un tronco vencido cayó con un gemido largo. Las primeras cenizas empezaron a llover. La piel del ciervo, fina como papel de luna, ardía a punzadas. El miedo intentó morderlo por dentro, pero algo más fuerte que el miedo lo mantuvo. La idea clara de que bajo su pecho latían 3 ritmos más pequeños que dependían del suyo. «Aguanten», pareció decirles sin voz. «No me voy a mover». El plan del ciervo era tan simple que parecía imposible. Resistir. Pero resistir también se aprende. Lo primero que hizo fue girar ligeramente el cuerpo para que el humo que bajaba por el sur golpeara su hombro y no los pichones. Luego clavó las pezuñas en una zona de tierra más compacta, donde la hojarasca no prendiera tan rápido. Cada tanto levantaba apenas el cuello para escuchar. Si el crujido de las llamas se aceleraba por un lado, movía el torso hacia el otro, como un escudo vivo. La madre golondrina, aún en círculos altos, gritaba con un trino agudo que parecía hilo tensado. Ese grito trajo ayuda donde el instinto decía que no la habría. Un armadillo, cegado por el humo, se estrelló contra una raíz, y al notar al ciervo arrodillado se detuvo. Vio el nido, vio las chispas, y con una torpeza diligente comenzó a empujar tierra suelta con las garras, formando un halo desnudo alrededor para frenar la hojarasca encendida. No era mucho, pero era una barrera. Luego llegó un tejú grande, la lengua asomando, el lomo a rayas tiznado de gris. Se pegó al borde del nido y con el cuerpo frío ofreció un costado al calor. Se le chamuscaron unos pelos. No se movió. En lo alto, 2 guacamayas dieron un vuelo rasante cargando en sus picos pequeñas ramas verdes y las dejaron caer sobre el perímetro de tierra pelada, como si entendieran que lo verde tarda más en arder. El ciervo se animó. No estaba solo. Hizo fuerza con las costillas para inflar y desinflar un ritmo largo, constante, que mantuviera a los pichones en calma. Cuando el humo apretaba, bajaba más la cabeza, pegando la mandíbula al barro fresco del nido para que el olor a vida le recordara por qué aguantaba. Fallaron cosas. Una chispa prendió el extremo seco de una raíz y la línea de fuego se acercó serpenteando. El armadillo pataleó tierra, el tejú movió el cuerpo, las guacamayas gritaron. El ciervo, sin pensar, aplastó con la pezuña esa pequeña lengua de llama. Le dolió, la mantuvo, se apagó. El calor subía, el tiempo se hacía elástico. En algún momento el viento cambió un poco y abrió una grieta de aire más respirable. El ciervo levantó el cuello y miró al horizonte a ras de suelo. Vio figuras que corrían, sombras de especies que jamás se habrían acercado en otros días. Y sin embargo, algunas se desviaban, atraídas por esa escena de terquedad imposible. Un ciervo cubriendo un nido. Tal vez, pensó la selva, si la selva piensa, hoy estamos aprendiendo otra forma de huir. Pero el incendio no aprende piedad. Un segundo frente, encendido por ramas que volaron, cayó al otro lado del claro.
Las llamas, ahora en dos direcciones, empezaron a formar un arco que cerraba el respiro. El humo se volvió tan espeso que el cielo desapareció. Solo quedaban sombras titubeantes y el rojo del fuego. El calor ya no venía de un lado, venía de todas partes. Los músculos del ciervo temblaron. El dolor en la pezuña quemada latía como un tambor. Por primera vez la idea de caer lo atravesó. Si caía sobre el nido, lo aplastaría. Si se desmayaba a un lado, el nido quedaría expuesto. No podía. Fue entonces cuando llegó la jaguar hembra. Avanzó baja, los ojos ardiendo no de hambre, sino de humo. Traía a sus cachorros pegados a las piernas, pero los dejó entre raíces más frescas, al cuidado de nada más que su confianza. Se acercó al círculo y midió al ciervo con esa mirada que no perdona errores. Podría haberlo tomado como presa fácil. No lo hizo. Se ubicó del otro lado del nido, frente al ciervo, y se echó pegada al suelo, con el lomo hacia el nuevo frente de fuego. Su piel gruesa aguantaba mejor el calor. Su presencia, como una roca viva, rompió el arco del incendio por ese flanco. Un carancho bajó con un trozo de piel húmeda que había recogido del borde del río y lo dejó sobre una brasa que amenazaba con avivarse. El vapor que soltó compró segundos. Un tatú carreta, pesado como un tronco, se arrastró por la orilla del círculo y aplastó puntos encendidos con su caparazón. Las guacamayas incansables seguían dejando manchas verdes, y una pequeña tropa de monos capuchinos desde lo alto rompía ramas aún frescas para hacerlas caer como cortinas que demoraran el paso del fuego. La madre golondrina finalmente se atrevió a bajar. Sus alas rozaron el humo como si fueran hechas de agua. Se posó en el borde del nido, miró al ciervo a los ojos, dos animalitos del tamaño del miedo reconociéndose, y ofreció su cuerpo diminuto como barrera para el pico más débil de sus crías. El círculo de compasión estaba completo. Era pequeño, era frágil, pero era real. Y contra eso, incluso el incendio tenía que negociar. El viento caprichoso cambió otra vez. Una ráfaga levantó un remolino de chispas y lo lanzó justo sobre el lomo de la jaguar. La piel crepitó. La jaguar no se movió. Su mirada cruzó con la del ciervo y hubo un acuerdo sin palabras. ¿Resistimos juntos o no resistimos? Minutos que parecían horas después, algo cambió en el sonido del fuego. Ya no era solo avance, ahora tenía un borde de cansancio. La madera húmeda de un bajo monte comenzó a humear sin prender, como si por fin el incendio hubiera encontrado su propio límite. Pero antes de ceder siempre golpea más fuerte. Una rama alta encendida como antorcha se soltó y cayó directamente hacia el nido. No hubo tiempo de pensar. El ciervo se impulsó con las patas traseras, alzó el pecho y recibió la rama en el lomo. Un latigazo de dolor le recorrió la espalda. La rama rebotó y rodó hacia un costado, donde el tatú carreta la aplastó con todo su peso. El olor a pelo chamuscado llenó el aire. Los pichones debajo del pecho del ciervo siguieron respirando. El fondo del pozo había quedado atrás. Ahora solo quedaba subir. La primera señal de que algo estaba cambiando fue la lluvia que no era lluvia, gotas gruesas pesadas que caían del cielo negro. No eran agua, eran lágrimas del mismo humo, gotas de savia licuada, humedad arrancada por el calor a los árboles más tercos. No apagaban pero enfriaban. Y en ese respiro el viento giró hacia el oeste trayendo un aliento del río. El ciervo lo sintió como una mano fría en la nuca. Aprovechó para enderezar el cuello, cubrir mejor el nido y buscar con la vista los huecos entre las llamas. Si lograban mover el nido unos pasos hacia una depresión del terreno, podrían ganar un margen decisivo, pero moverlo implicaba exponerlo. Entonces la selva jugó en equipo. Los monos capuchinos, sincronizados, hicieron caer una rama verde sobre el lado más caliente, creando una sombra momentánea. La jaguar, a una seña casi invisible del ciervo, un gesto mínimo de orejas, se levantó un palmo y se colocó como muro al norte. El armadillo y el tatú empujaron tierra hacia la depresión. Las guacamayas soltaron más hojas frescas sobre el nuevo camino. Y el tejú, con la lengua afuera, se ubicó en la punta para probar el suelo. El ciervo, con una delicadeza que jamás había practicado, empujó el nido con el hocico. Un paso. Se detuvo para cubrir. Otro paso. Cubrió otra vez. El trayecto que a cualquier otro le habría tomado un par de zancadas a él, le tomó un mundo. Pero el mundo avanzó con él. Una vez en la depresión, el humo se levantó un poco. La temperatura bajó lo suficiente para que la madre golondrina alimentara a sus crías con un insecto que había traído prendido al pico todo ese tiempo. Ver ese gesto fue la chispa de esperanza que el grupo necesitaba. Fue entonces cuando llegó el sonido que parecía imposible. Truenos, muy lejos, pero reales.
Una línea de nubes había decidido, al fin, cerrar el puño sobre el incendio. El primer relámpago no tocó tierra. El segundo sí, pero lo hizo en un claro ya quemado. El tercero abrió un tajo en el cielo, y detrás del tajo vino la lluvia. Pocas gotas, grandes, separadas, como piedras transparentes. Las brasas siseaban cuando las recibían. El aire olió, por primera vez en horas, a tierra mojada. El incendio terco peleó, pero la lluvia, terca también, insistió. Y entre su insistencia y la del pequeño círculo, el fuego empezó a retroceder. Cuando la cortina roja se volvió naranja pálido y luego bruma, el ciervo despegó el pecho del nido. Su lomo era un mapa de marcas negras. Las pezuñas temblaban, pero los 3 pichones piaban, vivos, con ese sonido suave que parece coser el mundo. La jaguar volvió con sus cachorros. Los lamió con la paciencia de quien ha ganado algo que no sabía que quería. El armadillo bostezó como si el cansancio fuera un animal aparte. Las guacamayas dieron una vuelta alta no por escapar, sino como un aplauso que el viento entendiera. El ciervo miró a la madre golondrina. Ella lo miró. No había lenguaje que alcanzara. Y aún así, todo estaba dicho. La lluvia no duró mucho, pero fue suficiente para dibujar charcos donde antes había ceniza. La selva tiznada y rota respiró hondo. Durante días, el olor a humo convivió con el de barro fresco. Los animales regresaron en silencio, como quien entra a una casa después de una discusión y recoge vasos rotos sin hacer reproches. El guayabo viejo quedó con una mitad en carbón y la otra en savia. En una rama lateral, protegida por hojas que se negaron a rendirse, los pichones aprendieron a cerrar el pico cuando el viento traía ceniza. La madre los alimentó con una disciplina que parecía canto. Un amanecer por fin se pararon en el borde y abrieron las alas como quien abre una puerta. La primera vez saltaron y cayeron. La segunda, saltaron y se quedaron arriba. El ciervo perdió parte del brillo del pelaje en el lomo, pero ganó algo que la selva reconoció. Al pasar cerca, incluso los más nerviosos bajaban el paso. No era miedo ni sumisión, era respeto, esa palabra sin sílabas con la que la vida nombra a los que sostienen. La jaguar volvió a cruzarse con la manada del ciervo. Hubo miradas que antiguamente habrían terminado en carrera. Ese día solo hubo un pestañeo lento y un desvío cordial, como quien recuerda que antes que presas y cazadores, todos fueron vecinos del mismo incendio. El bosque tardaría en cerrarse, pero lo haría. Y en cada brote verde que naciera de la ceniza, quedaría escondida la historia de un nido que no ardió porque un ciervo decidió quedarse. Dicen que la selva aprende lento, a golpe de estaciones. Pero aquella tarde aprendió rápido, que la valentía no siempre ruge, a veces respira despacio sobre lo frágil, que la fuerza no siempre corre, a veces se arrodilla, que la vida, tan feroz cuando defiende lo suyo, es todavía más feroz cuando defiende lo de todos. El gesto del ciervo no cambió las leyes de la naturaleza. La jaguar seguirá cazando porque sus cachorros tienen hambre. Los monos seguirán robando frutos porque la risa también alimenta. Pero de vez en cuando el viento huela a madera vieja y el cielo se ponga rojo, el recuerdo de ese círculo de compasión encenderá otra clase de fuego. El que calienta sin quemar, el que reúne sin exigir, el que hace hogar en medio del desastre. Tal vez la selva no tenga palabras, pero sí tiene memoria. Y en su memoria quedó grabada la certeza de que, cuando alguien se niega a huir por amor, los demás encuentran la forma de quedarse. Si esta historia te conmovió, suscríbete al canal y déjanos en los comentarios de qué ciudad nos ves para saludarte en el próximo video. Tu apoyo nos ayuda a seguir contando historias que rugen con el corazón.